Hakenhun yada ya lakari hapok kajing ya lamjong ba Arden Miller basayomot hakasngi ba langjong katayo kalasdangi kajing ya lapat ba kabeningkong hakajaka penyeng kali hamot pran ban pits ngau thu ye kitong bat kinong rim trikam jong kaseng nang ni shakmat habakren hakate kajing ya lang uba Arden Miller basayomot ulong bahadu menta umpat don satya ki an ki bapaka ki bala ban yadai kajat benriu ula kedawru bawat ke district council lani ke 6 schedule kimpat la satya ban ai kajing yada Kasih schedule keempat lah banyuda yang ini kau kipat tadi. Idan mak bahagian dengan yo elaga jom jelas. Kami kena Transfer of Land Regulation Act. Kali kata kami pernah elaga kendo ke siap ke district council. Lani kata kasih schedule kaba dan kita persang berpensu tu. Hani kita tahu itu ruling jang Supreme Court. House dan kat kendai spa. Laai ini kat kendai spa anyo kuai. Kat kum kene karuling. Kene kalang kaki sampai ke District Council of United Khasi and Giant Hills. Ke District Council lagi di setiap ke persang berwarna yang land transfer act. Henry kalau yak no hanya ke ruling nama orang ke District Council kamna kat kum ke provision jam ke constitution. Om sim ai dengan sapar nak bor jong ka bantawan hagre bagai di kendo noi ton popken bangi ton ya kami kaya on lagi yo ya la ka jong ke cila nanta ka bor bang sia ba district council gilawan ra the village administration BBR dan Fatsal balai nga juang ini ka kintin kat sabangret nga jupin kama kadan ka jingeper hapneng ke bibi ajar khasal but the bibi ajar khasal ngira sandur ya ke bibi ajar khasal katkum ke riti katkum ke rukam katrurai penyat shnong penyat tau mengi ke jebriu khasi henry ke sarkar jila ha tu por kala pha ban wengno ya ki artli ki section ki beton kam tam ki balong ke donut jong kani ke bibi village administration bill kapangilawan ra ha tu por